Assalamualaikum, ich bin Usman. Dies ist Teil 5 von Teil 7. Es bezieht sich auf gute Manieren in Führung und Regierungsführung. Allah sagt im Koran, betretet keine Hause ohne Erlaubnis und kehrt zurück, wenn euch der Eintritt verweigert wird. Do not enter homes without permission and return if refused entry. Setzt euch nicht zu denen, die über die Religion spotten, bis sie das Thema wechseln. Do not sit with those who mock religion until they change the subject. Jetzt, dies ist Teil 6 von Teil 7. Es bezieht sich auf gute Manieren bei Konflikt und Streitbeilegung. Allah sagt im Koran, Unterdrückung, Korruption ist schlimmer als Toten. Oppression or corruption is worse than killing. Wenn der Feind freunden will, then akzeptiere es. When the enemy wants peace, accept it. Then accept it. If enemy wants peace, then accept it. Kindly note that I am learning German language and trying my best to learn Quran Majid also. So I am combining to join these things and learning Quran Majid while learning and practicing German language. If I am making any mistake in German speaking or any kind of mistake, then I will be thankful to you that you would rectify me. Jazakumullah khair.